وعلى آل سيدنا محمد. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. اللهم إنك أنت العزيز الكبير، ونحن عبادك الذليل الضعيف. اللهم سخر لنا أمورنا كما سخرت فرعون لموسى. ولينا قلوب الناس، نعم المولى ونعم النصير. يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام. Baik, ibu bapak, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, kita bersyukur kepada Allah dengan lantunan kalimat puji, Alhamdulillah. Kemudian, salawat besertakan salam kepada Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim, Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nazar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Dalam kitab Sirah Nabawiyah, silsilah Nabi Muhammad terpelihara sampai kepada Nabi Adam alaihissalam. Siapa yang mengamalkan dan membaca silsilah Nabi, akan Allah berikan anak-anak cucu-cucu yang soleh. Kiro-kiro lai dapek di angku tu? Di angku-angku lai dapek. Kalau ndak dapek, tanyo ka angku awak, ya. Baco pagi, baco petang, akan Allah berikan kito anak-anak cucu-cucu yang soleh. Ku, awak lah awak baco, Ku. Dak ado anak awak yang soleh, Ku. Caliah je nan banyak. Baranak anak awak isuak a tibo di awak. Cucu awak isuak akan ado yang manjadi anak yang soleh. Kiro tu cucu ndak lo jodoh. Baranak cucu a tibo di awak. Ha, piuik atau cicik? Piuik atau cicik, dia bayo-yo lah lalu. Ah, usah bacakak lo, ah. Ganti lah lain, ah. Artinyo, turunan-turunan awak di bawah kan ado yang manjadi anak soleh, makrifat, hebat kepada Allah. Apolai kalau kito manyabuik namo Nabi, parbanyak salawat kapado Nabi Muhammad. Ko basalawat kito samo-samo dulu, Bang. Lai amuah kito basamo mairiangan. Ma nan dapek, tolong iriangan. Ma nan indak dapek, ngari-ngari simuncuang kata-kata dapek, Bang. Yang tak buliah anian je. صلوا وسلم يا ربي على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. محمد وآله وصحبه أجمعين. Sayyidina Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Daerah suah. Malas suah pada Islam mulai. Tambah nah. Taluak aluang mambuek baju, baju dibuek langan panjang. Kok sanak mancari minantu, piliah minantu nan lai sumbayang. Jikok sanak mancari minantu, piliah minantu nan lai sumbayang. Itu lah. kantonor. Kalau bakadainyo lah pincek kadai. Sumbayang nak sumbayang minantunyo ndak ado tanyo-tanyo. Banyak ini, ibu bapak. Maka itu cari urang yang rajin baibadah. Anak awak kan dibaonyo baibadah. Ya toh? Rajin sumbayang. Oh, tu ungku, dah ungku, pokoknyo rajin sumbayang. Apolagi ungku. Ya toh? Nyo main mamasurau, di surau tu kan. Aku anak awak sumbayang. Jadi ungku-ungku tu mudo-mudo baru. Ya nak tando. Ini banyak. Kalau ungku ko ndak ado, ndak ado lai arago ke zaman ko. Baru, batanyo lah nyo, "Suni, Suni, sia minantu kau, Suni?" Ko contoh je. Contoh namo je, jan. Keceknyo minantu awak dokter ni. Bara gajinyo sabulan? Sakian. Dek, yo mujua nak kau mah yo, Suni. Tanyo lo cek lai, "Suna, Suna, minantu kau sia, Suna?" Sia minantu kau, Suna? Minantu awak caleg ni. Patang Minang mancalek, kini ka mancalek lo liak. Yo mujua bana kau yo, Suna. Kalau kau sia minantu kau, Piak? Kalau minantu awak, tuangku yo ni. A karajonyo? Iyo, maaja anak TPA, tu mandoa patang Kamih. Ayolah malang nak kau mati. Aku kini jadi, kau dapek ibu bapak. Cari minantu tu nan rajin baibadah. Pokoknyo, ko sianyo lah, pokoknyo rajin baibadah. Yolah, ibu bapak jamaah yang dirahmati oleh Allah, yang samo-samo kito hormati guru kito, Ungku Robi atau Ungku Pandito. Ungku Pandito Cahyo Alam. Dihormati beliau, kito doakan umur beliau panjang, rasaki murah, istiqomah dalam mendidik kito, maajakan kito. Badan beliau sehat, rasaki murah, ilmu batambah. Capek dapek rumah sudah. Sebab baliau tu kawan ambo waktu di pondok. Samo tamat tu baliau. Dia mau dulu rumah saya. Ya, jadi itu, baliau orang alim, orang arif, lagi bijaksano, elok baso, ya, kita doakan. Sudah tu kita hormati pengurus surau Kampung Ladang, serta staf-stafnya dihormati, khusus bil khusus dihormati alim ulama, duduak nan bacamin kitab, tagak basandi jo agamo, tahu di halal sarato haram, sah sarato batal, pandai badalia jo bahadis, pandai matan jo makna. Kok nahu usah dietong, kok saraf usah dibilang, ilmu pekah maiya sakali. Umpamo suluah benang dalam nagari, palito nyalo dalam kampuang. Cahayo bak matoari, tarang alam kasamuanyo. Salanjuiknyo dihormati angku-angku niniak mamak, nan gadang basa batuah, nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, dianjuang tinggi, diamba gadang, sandi andiko dalam kampuang, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Salanjuiknyo dihormati ibu-ibu, bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang. Kok auih ka tampek mintak minum, kok lintak ka tampek mintak makan. Salanjuiknyo dihormati para palabih muda, nan capek kaki ringan tangan, capek kaki indak panarung, ringan tangan indak pamacah, parik paga dalam kampuang, palawan onjak urang dalam nagari. Salanjuiknyo dihormati para-para pemudi sunting negara. Kalau dalam Minangkabau disabuik ramu-ramu Minangkabau. Awak rancak bulu baminyak baliak balah. Bakutiko mangkonyo nampak, basamo mangkonyo kaluar. Urang galinggaman mancaliak, nan iyo jinak-jinak tangguang. Apabilo ado perihal adat dalam satu kampuang, baru nak gadih Minangkabau babondong basamo kalua. Apabilo ado suatu pangajian dalam suatu negeri, baru nampak nak gadih Minangkabau basamo-samo kalua. Takah tu dulu. Kini lai takah tu juo. Capek deh. Dihormati seluruh kito kaum muslimin wal muslimat. Talabiah dahulu ambo manyusun jari sapuluah, manakuakan kapalo nan satu, maacuang kaluik nan duo. Minta maaf kapado ibu bapak, dalam ambo manyampaikan beko dek banyak ragu tibo, dek lamo lupo datang. Manusia basipaik hilap-hilapan. Lunak kecek ambo kareh tibo di ibu bapak. Lain lubuak, lain ikan, nampak lain padang, lain ilalang. Singkokkan pintu, kanakkan janjang, bari maaf ambo talabiah dahulu. Bari kito nan basamo, lai ka bamaafkan ambo. Sagalai ambiak ka silendang, pambawo anak turun mandi ka turang ka tarawang. Jo adaik ambo makapalang, jo sarak jauah sakali, alimu takurang-kurang. Dek maingek kato Nabi, "Balighu anni walau ayah," sampaikan kebaikan itu walaupun satu ayat. Ya, toh? Mangko dari itu, ibu bapak, sebagaimana yang dikatokan guru kito tadi tentang peristiwa Isra Mi'raj, ambo batanyo yang kito tentang kejadian yang ado oleh Nabi itu, lai yakin awak? Bado batigo nan Malayu. Lai yakin carito Isra Mi'raj Nabi? Kalau lai yakin dan picayo jo carito yo tu, ndak paralu ambo surah kato lai ayat, "Subhanallazi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa." Langsuang sajo kito baco kisah tu. Ya toh? Sebab kito ndak lamo-lamo doh, ya nah. Awak tapi ka basalawat dulang lo kecek awak. Ya toh? Biasonyo kalau mangaji kajian Isra Mi'raj sampai jam bara sih? Lai talok di ibu bapak sampai jam 1? Yang mau nak talok. Mak ka mandanga aja. Jadi, saronyo, dari bulan patang sampai tanggal 17. Jadi, sampai bilo sudah aja lah. Umpamo kaset tu bisa awak pacapek, awak pacapek sajo. Ambil aja lah. Yalah. Jadi, baa iyo ka mandanga kaji? Iyo ka dikajian lai? Iyolah, ibu bapak, "Man sami'a mi'raji, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Siapa yang mendengarkan peristiwa Isra Mi'raj Nabi, akan diampuni dosanya yang telah terdahulu. Alhamdulillah. Walaupun takuak-kuak. Ya toh? Itu takuik itu doso itu. Jadi, takah tu bana mulianyo majelis-majelis ilmu. Jadi, kalau mangaji jo ambo, santai-santai sajo nyo. Ndak paralu tagang-tagang doh. Kok ka manyanda, manyandalah. Kok ka minum, minumlah. Kok ka marokok, marokok. Ndak bagai doh. Ndak bagai doh. Kok ka maunjua, kok ka makuak, ndak bagai doh. Kok ka lalok, ndak bagai doh. Kok ka pulang, beko lah. Pulang samo lah, Bang. Dari Padang Panjang ko kamari, ibu suko pulang. Yalah, ibu bapak jamaah yang dirahmati oleh Allah. Babiji mangko tumbuah, basabab mangko bakarang. Nabi Muhammad mangko di-Isra Mi'rajkan oleh Allah. Ado sabab musababnyo. Kullu syai'in bisababin. Tiap-tiap sesuatu itu ada sebabnya. Nabi Muhammad Maka di-Isra Mi'rajkan oleh Allah. Ada lima sebabnya. Salah satu dari yang lima adalah untuk menghibur hati Nabi. Kenapa hati Nabi dihibur? Karena pada tahun itu dinamakan dengan tahun duka cita. Dinamakan dengan tahun bersedih hati. Hati Nabi rusuah, hati Nabi ibo, hati Nabi galau. Dak tantu mano ka baa rasonyo ati, ndak tahu di Nabi. Ibo sajo ati Nabi tahun itu. Yo toh. Sadiah ati Nabi. Kalau kecek urang kini, ibu bapak, gegana. Dia tahu mah gegana. Ah, gelisah kalau. Jadi itu yang terjadi di Nabi itu. Ibo ati Nabi, rusuah ati Nabi. Karano dek a rusuahnyo, dek a ibonyo, ado duo perisai Islam meninggal tahun itu. Pertama, yaitu Siti Khadijah. Siapa? Siti Khadijah. Di mana Islam yang akan jaya, di mana Islam yang akan damai, Siti Khadijah tulang punggungnya. Kekayaan Siti Khadijah itu, ibu bapak, sapatigo Makkah tu Khadijah punyo. Sahinggo baa, orang Mekah banyak berusaha, yaitu berdagang. Pokok galek, modal, itu tu maminjam pokok ka Khadijah. Kini ko kok digaduah suaminyo dalam badakwah, baa kiro-kiro? Jadi, agak sagan urang gaduah Nabi. Kalau digaduah Nabi ko, baa caro ka ngaleh lai? Di modal, takah tu tajago perisai Islam Khadijah ko dulu. Bahkan Siti Khadijah ko mangko ibo bana Nabi beliau meninggal. Yang Siti Khadijah sangaik hormat kapado suaminyo Rasulullah. Siti Khadijah sangaik santun ka suaminyo mah. Walaupun harta Siti Khadijah banyak pado harta suaminyo, walaupun pitih Khadijah banyak pado pitih suaminyo, tapi hormat ka suaminyo sangaik santunnyo doh. Kiro-kiro lai ado Khadijah takah tu zaman kini? Payah, jadi payah. Kini kalau lah banyak pitihnyo pado awak, jo awak dijua. Dek Nabi, takah tu istri yang maninggal. Bahkan, apapun yang diperlukan oleh Rasulullah, belum diminta, itu sudah diberikan kepada Rasulullah. Dia zahir, dia berbatin, diberikan kepada Rasulullah, alun mitarago mintak doh lai. Takah tu santun istri, sayang istri nan maninggal, Pak. Kalau tibo di awak laki-laki, ibo ati lah. Bapak-bapak, maningga di awak bini nan takah tu ibo ati. Ha? Ibo ati ko, Pak, kalau babini sajo ko sajo. Marando aja sajo lah. Baa dek apak maningga istri nan takah tu kok dipulang ka awak, ibo ati lah. Ibo ati mah, Pak. Oh, ko bisa cari ciek lai ko. Kok dicari mah ciek lai. Alun tantu dapek nan selok tu lai. Nan sasayang ka awak tu, nan tantu dapek tu lai, perempuan takah tu payah mancari tu. Lah sayang ka sakuat. Dek Nabi sifat kemanusiaannyo ibo ati maningga istri yang takah. Tu ibu bapak yang mambuek ati Nabi kito ibo wakatu itu. Sabulan sudah itu, meninggal paman yang sangat membela dakwahnya, yaitu Abu Thalib. Abu, di mana Islam yang akan jaya, di mana Islam yang akan aman, Abu Thalib tulang punggungnya. Pernah suatu ketika, ibu bapak, Abu Thalib berdiri di Mekah dan mereka menunjuk seluruh orang Mekah. "Hai orang Mekah, seandainya ada di antara kalian yang menyakiti anakku Muhammad, berhadapkan denganku." Dari guru-guru ditarimo, Abu Thalib iko ibu bapak urang bagak di nagari Makkah. Dipaek mato baberiang, dilokok kapalo badangkiang, tahan kapak, tahan ladiang. Dak do talok urang Makkah madok ka inyo dek ibu bapak. Tapi sayangnyo, Abu Thalib dak amuah maikuik agamo Nabi. Tapi kok ado urang maikuik agamo Nabi, pailah, masuaklah, pi nan inyo indak. Ko sipaik Abu Thalib paman Nabi tu. Zaman kini ko, yang sipaik-sipaik Abu Thalib tu kan ado jo. Anaknyo disuruah ka surau, ka musajik, mangaji jo ungku, nan inyo dak tibo-tibo ka surau, ka musajik. Ah, kan takah-takah Abu Thalib tu. Ya. Ah, tu. Jadi, dua perisai Islam yang membela Nabi masa hidupnya tahun itu meninggal. Sahinggo, baa, urang Makkah mancaliak junjuangan kito, bak cando mancaliak ijuak ndak basaga, bak cando mancaliak asam ndak baraia, bak cando mancaliak lurah ndak babatu. Randah pandang urang kapado Nabi kito. Sahinggo baa, Mak, nyo rapek urang Makkah tu sadoalahnyo, Pak. Rapek urang Makkah di balai-balai. A yang dirapekkan, tibo sadoalahnyo rapek, Pak. Abu Jahal tibo, Abu Lahab tibo, Abu Sufyan tibo, Abu Qatadah tibo. Pokoknyo sagalo abu datang. Rapek tu, Pak. A yang dirapekkan, napo kata Abu Jahal? Kini ko baa awak lai? Pamannyo yang kito takuti sudah maninggal. Istrinyo yang kita segani sudah maninggal. Kini ko baa awak lai? Usullah urang wakatu tu, Pak Abu Jahal. Kok Muhammad kito buang dari nagari ko baa? Dalam rapek tu, Pak, ado inyiak surang duduak-duduak di ujuang. Dak ado nan kenal jo inyiak tu doh. Dibantah jo dek inyiak tadi, dak bisa tu doh. Kok Muhammad kalian campakkan dari nagari, inyo samo takah pucuak parancing. Di ma tabuang iduik, di ma tacampak tumbuah, akan baliak kamari. Usul urang jaleh, Pak Abu Jahal, kok Muhammad kito pasuang baa? Apo kato inyiak tadi dibantah, Pak Abu Jahal? Ndak bisa tu doh. Kok Muhammad kalian pasuang, inyo samo tagah. Nyo ado malaikat dan disalamatkan oleh malaikatnyo. Inyiak tadi, iyo usul dibantah, iyo usul dilarang. Paneh Abu Jahal. Paneh Abu Jahal. "Oi, inyiak, inyiak sia?" Apo katonyo? "Inyiak, inyiak sia?" Ah, kecek inyiak tadi mah. "Oi, Abu Jahal, inyiak dari inyiak ang tu, inyiak lo dari inyiak ang tu. Inyiak lo di ateh inyiak ang tu, di ateh inyiak ang kan ado inyiak tu. Tuo daripado ang." Kok iyo kalian pengen mambinasoan Muhammad, elok malam kini kalian cari dan kalian bunuah malam kini. Yang kecek? Yang kecek sia? Yang kecek inyiak tadi. Oh, baru iyo lo. Ah, dapek kato sapakaik malam itu, iyo junjuangan kito, Pak, ka dicari malam itu, patang Akaik malam Sanayan, 27 Rajab. Dalam riwayat inyiak tadi, setan yang manyamar jadi urang gaek, maagiah usul ka urang Makkah untuak mancari Nabi dan mambunuah. Kok iyo inyiak tadi setan, patuik sajo nyo mangatokan tuo daripado inyiak Abu Jahal. Iyolah. Iyolah. Siap sadolahnyo. Dek Nabi pun sudah taraso, Pak. Alun takilek lah takalam, bulan lah ganok 30. Alun diliek lah dimakan, raso lah santak dalam tubuah. Dek paman ndak ado lai. Dek istri ndak ado lai. Mungkin ambo ka dicari urang Makkah. Dari situ Nabi kito bajalan-jalan pai ka rumah kawannyo Abu Bakar. Dan urang Makkah lah basiap sadoalahnyo, pedang, tombak, panah, tali. Saluruahnyo di urang Makkah, jo pareman-pareman, kaum mudo, kaum tuo, sadoalah ka mancari Nabi. Manyiapkan pedang, senjata tajam nak ka mambunuah Nabi. Nabi sedang di rumah Abu Bakar. Diimbaulah dek Abu Jahal ibu bapak tukang tanuang. Lai tahu ibu bapak siko tukang tanuang? Ha? Tukang ramal tu dukun, tukang dukun. Tukang tanuang, kato Abu Jahal, "Kini ko tolong caliak dima Muhammad." Tukang tanuang maknyo lah sibuk lo mananuang-nanuang. Ah, kecek tukang tanuang, "Pak Abu Jahil, manuruik pandangan ambo, Muhammad kini di rumah kawan Abu Bakar." Bakaja urang ka rumah Abu Bakar, di kampuang rumah Abu Bakar. Dilokok pintu Abu Bakar, "Hei Abu Bakar, ado Muhammad di dalam." Dibukak pintu dek Abu Bakar. "Tadi ado baliau dalam, tapi manjalang kalian tibo nyo pai." "Kama nyo?" "Dak tahu di ambo kama painyo." Dari rumah Abu Bakar Nabi kito taruih bajalan-jalan sampai ka rumah anaknyo Siti Fatimah. Abu Jahal dibawa tukang tanuang liak. Tukang tanuang, cubo tanuang liak lah. Dima Muhammad? Ditanuang lo liak. Ini ko dijangka-jangka je lai. Pak Abu Jahil, manuruik pandangan ambo, Muhammad kini di rumah anaknyo Fatimah. Bakaja urang mak ka rumah Fatimah. Di kampuang rumah Fatimah, tibo di rumah Fatimah, dilokok pintu rumah Fatimah dek Abu Jahal. "Eh, Fatimah!" Kecek Abu Jahal, "Eh, Fatimah, ado apak kau dalam?" Dibukak pintu dek Fatimah. "Tadi yo ado ayah ambo di dalam, tapi manjalang tuan-tuan tibo nyo pai." "Kama nyo?" "Dak tahu di ambo kama painyo." Dari rumah Fatimah Nabi taruih bajalan-jalan malam itu, tibolah di rumah bako, Umi Yani atau Siti Atikah. Diketuk pintu Siti Atikah. "Assalamualaikum, Mandeh." "Waalaikumsalam." "Engkau Muhammad, bako jalan-jalan malam ko kau nak? Tadanga dek Mandeh urang Makkah ka mancari engkau sadoalahnyo nak. Kok dapek dek engkau, engkau di urang Makkah putuih Islam kini. Elok engkau lalok sajo di rumah Mandeh dulu." Ah, kato Nabi, "Iyolah Mandeh, badan ambo iyo panek-panek, tah a nan ka tajadi, ambo ndak tahu." Katiko tu disiapkan tampek lalok oleh bakonyo Umi Yani, dan ditutuik pintu oleh Nabi. "Wa ufawwidu amri ilallah." Tah, syariatnyo Nabi manutuikkan pintu, hakikat sarahkan untuang kapado Allah. Hikmah di siko, ibu bapak, iduik di dunia pakai syariat, pakai hakikat. Basyariat, bahakikat. Namuah do syariat-syariat sajo. Kalau kito mamakai syariat sajo, ibu bapak, taraso di awak, awak nan santiang. Taraso di awak, awak nan banyak ibadat. Taraso di kito, kito yang mulia. Taraso itu yang merasakan adanya, menghilangkan keadaan Allah. Di situ Allah sangat murka. Ko bahayonyo awak kok basyariat sajo. Taraso di awak, awak jo nan santiang, awak nan banyak ibadaik. Di kampuang ko aden jo nan pai sumbayang tarawih ko. Sadoalahnyo narako je nyo tu ko di kampuang ko. Lalu, mungkin tidak ada kajian-kajian tasawuf dan hakikat. Kito berhakikat, nak buah hakikat sajo doh, Pak. Alah sumbayang, Pak. Nyo kana je Tuhan tu alah sumbayang. Setinggi-tinggi kajian tarikat, hakikat, makrifat harus kembali kepada syariat. Binasa syariat, binasa hakikat, hakikat binasa, hakikat tagelek. Hakikat tagelek, makrifat sasek. Jadi, tinggi bana kaji tarikat makrifat itu harus kembali kapado syariat. Ini urang banyak, ibu bapak, pangajian tarikaik babunyi topan, tahu di Muhammad, tahu di Tuhan, tahu di wujud salaku wujud am, fardiah jo sabitah, pandai bana manyisiahkan. Sayang saketek sumayang tu bana nan panjang. Jadi, harus kito ado syariat, ado hakikat. Syariatnyo Nabi manutuik pintu, hakikat sarah kapado Allah. Sahinggo baa, Nabi laloklah di rumah Ummi Ani, dikana-kana diri, dipulangkan puruak kapado asa. Suruik siriah ka gagang, pinang ka tampuak. Lamak lalok Nabi. Lamak lalok Nabi di rumah bakonyo Ummi Ani. Katiko itu Abu Jahal sangaik angek atinyo. Tiok ditanyo ka dukun, tiok ndak sobok nampak lai sobok indak. Di sikolah ibu bapak sasantiang-santiang palangkahan dukun, santiang palangkahan Muhammad. Yo ndak? Di sinan diimbaulah tukang tanuang liak, "Oi, tukang tanuang, kini ko rosok sabi raso, karuak sabi sauak. Nak ilang kilan di ati, ndak abih raso di ati, dima Muhammad itu?" Tukang tanuang lah mulai lo liak mak mananuang-nanuang. Paham yo, iyo? Manuruik pandangan ambo, Muhammad sadang lalok lamak kini di rumah induak bakonyo. Bakaja urang tu ibu bapak ka rumah Umi Ani dan dikapuang rumah Umi Ani. Nabi nyato lalok di dalam. Sudah itu, a kecek kaum tuo kapado kaum mudo, sahinggo kaum tuo jo kaum mudo tulak batundo wakatu itu untuak malokok pintu rumah Umi Ani. A kecek kaum tuo, "Hai kaum mudo, engkaulah malokok rumah pintu Umi Ani ko baanyo." A jawek kaum tuo, kaum mudo, ibu bapak, wahai Pak Abu Jahil. Tadanga di ambo kaba di palanta yang Muhammad ko apaknyo banyak nan pandeka. Dak tutuik kamungkinan ilmu pandeka tu ado kapado dirinyo. Ko ambo tokok pintu tu eko, Pak. Ado Muhammad di balakang pintu, masuak kakinyo ka rusuak ambo, sudah gadang kami. Ancak apak nan tuo-tuo juo. Sudah tu a kecek kaum tuo, dek kami yo dak lo talok lo. Dak lo talok. Baa awak pi wak ka mambunuah Muhammad, sahinggo dak do talok, a kecek Abu Jahal. Hai tukang tanuang, iyo tukang tanuang. Kini ko tokok pintu rumah Umi Ani. A kecek tukang tanuang, ibu bapak, Pak Abu Jahil, awak tukang tanuangnyo, Pak, ndak tukang tokok. Yo ndak lo talok di wah tu, Pak. Sahinggo tulak batundo sadolah. Di siko kito surikkan kaji saketek. Tadi di rumah Abu Bakar ndak talago tanyo, langsuang dilokok rumah Abu Bakar. Di rumah Siti Fatimah ndak talago tanyo, langsuang dilokok. Tapi di rumah Umi Ani ndak do nan talok malokok. Dek a tu, karano rumah Abu Bakar Muhammad lah kalua. Karano rumah Siti Fatimah Muhammad lah kalua. Di rumah Umi Ani nyato Muhammad di dalam. Jadi awak kok lai manganduang Muhammad di diri, ndak do nan talok lanteh angan. Siko kito mangaji, ma yang Muhammad di diri, ma yang Muhammad Rasul, sia yang Nur Muhammad. Paralu kito tanyo kajinyo, ulang kajinyo kapado guru-guru. Alah tu. Ha? Halo? Talok eh lah. Ko ado kawannyo nan lalok beko. Baconyo doa ko dakeknyo. Dia mau matunjuakan. Baco dakeknyo, "Innalillahi." Insya Allah jago dia. Ya, nah. Nyo doanyo kan pendek, tapi urang nan lalok-lalok kito jago nian tu. Tapi kalau acuah-acuah baco tu talingo ndak jago lai, berarti lah mati. Yalah. Sudah tu ibu bapak, dek ndak talok malokok pintu rumah Umi Ani. Kito tunggu sajolah Muhammad di lua, sahinggo lupo takalok sadoalahnyo. Takalok lupo sadoalahnyo, baru datang parintah dari Allah, "Wahai Jibrail, kini ko umatku sadang barsih. Kini Muhammad sedang bersedih hati. Hatinya sedang galau, gelisah, bersedih karena orang terdekatnya meninggal dunia. Sekarang hibur Muhammad. Bawa Muhammad ke surga. Bawa Muhammad melihat neraka. Bawa Muhammad ke langit pertama sampai ke langit ketujuh. Bawa Muhammad terakhir berjumpa denganku. Bawonyo jam 12 malam. Jam 12 lewat, tangah malam. Dan surang alahnyo urang Makkah tahu. Tu parentah dari Allah. Jadi Nabi ko mi'raj jam 12 malam. Mi'raj jam 12 malam. Sabananyo kok ka dibaco kaji mi'raj, jo jam 12 lewat tu. Sabab tu kaji naiak ka Tuhan. Ya nah, jadi kini kito kaji Isra ajo dulu. Isra kok bajalan di bawah ajo. Ah, sudah tu baru malaikat tu nyo tabang ka sarugo. Maagiah kaba ka panduduak sarugo, "Wahai malaikat Ridwan, parancak sarugo dari nan biaso. Wahai bidadari-bidadari, barancak-rancak kalian dari nan biaso. Baa takah tu? Karano junjungan kalian, Muhammad, akan datang ke surga." Di ma sarugo malam 27 Rajab tu rancak sarancak-rancaknyo. Bidadari malam 27 Rajab tu ndeh sibuk babadak-badak sadolah. Badak-badak. Pakai badak pipa nomor 5. Pakai lo si colak mato. Pakai sanggua sagadang oto puso. Ah, babadak barancak-rancak. Atau karano junjungan kati. Hikmah di siko, terkhusus bagi kaum perempuan yang sudah bersuami. Itu seandainya kita dalam rumah, suami bekerja di luar dan akan datang ke dalam rumah kita. Kita ada di dalam rumah, sambuiklah suami itu dengan rancak rupo awak. Ya toh, jan kusuik-kusuik jo rambuik. Jan baun tungku, baun asok jadi barang. Rancak awak nampak, pakailah badak awak, rancak pakai parfum awak. Itu disuruh oleh Rasulullah. Berhias di hadapan suami itu pahalanya besar. Diperintah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kini banyak tabaliak, Pak. Kok kalua rumah, bayo badaknyo. Dalam rumah, bacilapuik jo bantuaknyo. Patuiklah suami awak pulang karajo, pulang ka parak, pulang sawah sore, dibarasiahannyo badannyo, nyo langsuang pai kalua lai, pai ka lapau. Baa takah tu, Ngku, di lua banyak nan rancak nampak. Nah, jadi itu konsep apa? Konsep caro manahan laki dalam rumah. Baa caronyo? Ah, babadak-badak awak laki. Oh, kalua buliah pakai badak, buliah. Tapi yang di rumah barancak juo nampak, talabiah-labiah awak di hadapan suami. Tu gadang pahalonyo. Ha, pailah sa malaikat tadi ka narako, dikabakan dek penduduk narako, "Wahai malaikat Malik, pagadang api narako dan pasang sagalo sikso." Malaikat Malik pak lah sibuk mampagadang api narako. Malam 27 Rajab tu lah mambubu api narako gadang tu. Karano baa Nabi ka singgah, mancaliak baa caro urang kanai sikso, urang pajudi baa siksonyo, urang tuo baa siksonyo. Akan dikabakan kapado umat. Sudah tu baru tabang malaikat ka muko bumi mancari Muhammad. Ndak sobok di ma Muhammad, ibu bapak. Baliak ka Allah, baliak, "Ya Allah, ndak sobok di ambo di ma Muhammad, ya Allah." Ah, kecek Allah, pandang ka nagari Makkah, seandai ado cahayo yang manyebar dari nagari Makkah sampai ka langik katujuah, di situ latak Muhammad tu. Kalau kito pulangkan kapado kajian tuo kitab kaji Tarikat Syattariyah, nan dikatokan nagari Makkah, yaitu tubuah nan kasa, ampek di lua, ampek di dalam, nan ampek di lua, urek, kulik, tulang, dagiang, ma nan ampek di dalam, hati, jantuang, rabu, buah pungguang. Pandang ka nagari Makkah, kok pengen kito mancari Muhammad di diri. Pandang ka nagari Makkah, kok pengen kito mancari Nur Muhammad. Kaji dulu dari tubuah nan gasak. Sahinggo Ali Sufi mangatakan, orang arif mangatakan, "Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu." Siapo yang kenal dengan dirinya, pasti ia akan kenal. Oh, di nagari Makkah tadi, tantak malaikat tadi di ateh atok rumah Umi Ani. Baa tu, karano Nabi lalok di dalam rumah Umi Ani. Iyo ndak? Oh, ndak, mangaji urang lalok. Tapi malaikat tantak dek tak. Tantak di ateh atok. Dibukak atok rumah Umi Ani, tak. Nampak Nabi sadang lalok lamak di dalam. Yo tarang cahayo Muhammad. Malaikat sajo tacangang mancaliak. Tapi lah kito dalam salawat tu, yo nak. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Engkau laksana matahari, engkau laksana bulan. Cahaya Muhammad, cahaya di atas cahaya. Sudah tu dijagokan Nabi kito, "Hai Muhammad, jagolah. Engkau ka di-Isra Mi'rajkan." Singkek kisah, dibawo Nabi kalua, tibo di lua, dilapehkan Nabi, basobok Nabi jo duo urang barundo malam itu, yaitu Hamzah dan Ja'far. Hamzah ko paman Nabi, Ja'far ko badunsanak ayah jo Nabi. Dibawo Nabi ko lalok ka Hijir Ismail. Kan lai basimak carito yang lewat tadi. Dari ma Nabi ko awal-awal mako bajalan-jalan malam tu. Iko umpamo bacapek jadi ibu bapak. Supayo kito tahu carito dulu tu batang daripado Isra Mi'raj itu. Sudah itu, dibawo Nabi lalok ka Hijir Ismail. Baa caro laloknyo, madok Nabi ka Hamzah, mambulakang Nabi ka Ja'far. Yang Hamzah ko dipaguik Nabi, yang Ja'far ko dilatakkan kaki di ateh kaki Nabi. Baa tu takah tunggu, kok ado urang kapia beko manjapuik Muhammad, inyo dahulu akan mahadang. Nabi lalok madok ka Hamzah, "Ai manongko, hormati nan gadang dari awak." Hormati nan gadang dari awak. Ha. Itu hikmah itu. Mamak kamanakan ma nan gadang. Hormati mamak. Jan sampai bulek kato di mupakaik, bulek aia di pamulia. Bulek kaniang mamak dek tinju di siko. Lah bapulun-pulun mamak jo kamanakan di dalam kaja. Kok baa bana mamak kito, baok duduak baiyo. Ko harus kito hormati nan gadang di awak. Kalau antaro suami dan istri, ma nan gadang? Ha? Apo nan gadang? Ado istri ko muanyo gadang pado suaminyo? Baa caronyo tu? Ah, tangguang jawabnyo atau kepala keluarganyo nan gadang. Walaupun umua awak gadang padonyo, nyo tetap gadang tu kito gadangkan dan kito hormati. Sudah tu anak dan induak ma nan gadang? Induak, hormati induak awak, urang tuo kito. Jan malawan-lawan ka urang tuo. Urang tuo kini banyak yang durako ka urang tuonyo, Bu. Ambo jalan-jalan ka panti jompo. Ah, kanyo panti jompo tu, kironyo banyak urang nan punyo suku, amak-amak tu punyo suku. Tapi dia barati urang Minang nan banyak mambuang induaknyo. Di siko sadiah hati kito, ibu bapak. Bahkan dek amak ko labiah sanang tingga jauah dari anaknyo pado dakek rumah anaknyo. Iko banyak akhir zaman. Bagaimana kito manyakiti hati urang tuo, anak awak akan takah pulo kapado awak. Iko hukum berantai di dalam kitab Mukhtarul Hadis dikatokan, Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang durhaka kepada orang tua di dunia akan diazab dahulu sebelum diazab di akhirat. Ko bahayonyo, jan malawan-lawan ka urang tuo. Bagi kito laki-laki, seandainyo pengen rezeki kito banyak, rezeki kita berlimpah, jadikan orang tua raja, maka rezeki kita akan seperti rezekinya para raja. Yo, ko indak, kalau tibo di laki-laki sudah babini, induak dah tacaliak-caliak. Indak di siko. Memang ado lah. Sudah babini nyo mak, dak tasilau-silau induaknyo doh. Digadangan dek induak dari ketek, digadangkan, diagiah makan, bahkan tingga ge ibadaik dek mangadangan anak, tingga puaso sumbayang gai. Dek mangadangan anak disekolahkan, kalua pitih, samak pangana urang tuo mancari pitih untuak anak ka sikolah. Dikuliahkan lah dapek karajo, anak babini, tapi sibuk jo bini jo awak, ndak tasilau-silau lai, ibo ati dak? Ibo ati mah. Ibo ati urang gaek tu. Iyo tu, tamasuak kito anak durako dengan tu, ibo ati urang gaek, ko sibuk jo bini rancak tu. Di urang gaek tu kadang dak pitih wak paralu dinyo tu. Ditanyo jo kabanyo lah sanang atinyo. Ditalepon sajo ko jauah, wak talepon sajo lah sanang atinyo, lai takana jo awak di anak. Ko di urang tuo tu paralu. Kini anak tu tingga lah di rumah anak padusinyo. Muncuang anak padusi ko tajam bana lo ka induak. Takuik induaknyo makan di rumah anaknyo tu. Iko ibu bapak, taibo ati urang tuo, urang tuo. Akan Allah berikan karma kepada mereka-mereka. Hati-hati dengan urang tuo. Ko, urang tuo mada bana, ko anu bana. Karano lah tuo itu, kito diberi kesabaran, karano ado keberkahan di dalam urang tuo tu. Memang kalau lah tuo ko ati acok pai. Oh. Indak disapo di anak ati. Agak takareh anak mangecek saketek. Ndak tibo pakirinan anak dari rantau. Tibo. Tu, kalau lah tuo ko mah ati acok pai. Hormati urang tuo salagi ado. Pi ado dendang yo mah, kawan angah. Sajaknyo badan kini lah tuo, tinggi rasonyo pandakian. Ati di dalam acok paibo, mangana untuang parasaian ko mana oi. Mato lah kabua kok tulang kini lah lamah, bajalan jauah nan indak badayo lai. Jangik lah kandua kok tagak kini lah guyah, tungkek sabatang dibaok patang jo pagi. Kok lai baranak, untuang ado nan mambaleh guno, untuang lai mujua ado nan mambari makan. Tapi kok nyampang dapek anak nan durako, nasib ka sia onde nak ka dikadukan. Sajak mudo iduik diseso parasaian, alun lai ado onde nak mancubo sanang. Amal ibadaik acok pulo talalaikan, baitu bana onde nak badan nan malang. Panyakik tuo kini lah mulai taraso, salero patah, makan nan tak lamak lai. Manunggu mauik iyo akan ka mambao, tah ka baa nasib onde nak di akiraik nanti. Yo sadiah. Ha, tapi ndak, padarai batua lah. Jadi itu parasaian ko lah tu, hormati urang tuo. Awak durako ka urang tuo, anak awak salah surang isuak pasti akan dibuek pakai tu. Ah, nah, sudah tu mamulakan Nabi ka Ja'far. Ai hikmahnyo tu ngko, yaitu sayangi nan ketek. Apo? Sayangi nan ketek. Jan ko iyo ka manegur nan ketek tu. Tegur dengan elok, jan diberangannyo, dibantaknyo. Ko kadang nyo ndak tahu apak ko, tah mamaknyo, tah apaknyo. Kironyo tapapakan mamaknyo. Langsuang dibilangan anak ko, bilo den balaki jo induak ang. Ndak takah itu lai, Bapak. Dandam ni waktu itu, lagi tuo, Pak, gitu. Apo? Jadi, kok ado anak-anak ketek itu, kok ado gai nyo ka surau, ka musajik, jan diusia dari surau, jan diusia dari musajik. Ongkonyo bagaluik sumbayang, takah sumbayang tarawih aja dah. Kok ado anak ketek tu nyo bagaluik takah sumbayang tarawih di musajik, di surau. Yang pantiang awak ndak buliah awak usia dari surau. Lah tu kok bagaluik nyo suruah nyo di lua tu, nak. Kok ka bagaluik, di lua surau bagaluik nyo. Kok gadang surau, gadang musajik, buek saf tu nyo di lakang tu bagaluik. Yang pantiang jan diusia dari surau. Ba Tuangku, ilang generasi ko. Kato Imam Al-Ghazali, seandai dalam kampuang ndak ado tadanga doh lai tawa-tawa, tangisan anak kecil, berlari-lari anak kecil dalam masjid itu, surau itu, tunggu kebinasaan kampuang. Ya tu, kini banyak diusianyo anak tu. Sumbayang anak tu ka surau, bagaluik-galuik anak ketek ko dipicik tu, Mak. Angkok ka bagaluik nanti nan ka surau. Lalu pindah di siko. Di Manado tu, ha. Dipiciaknyo iko, Bapak, dipiciak. Sahinggo a kecek anak tu, awak tak lagi ado jo anduang tu di surau, ndak ka surau. Takuiknyo ibu bapak, iko ndak buliah doh. Ko yo manegor, rancak jo tegur yang pantiang tadi, ndak buliah diusia dari surau. Iko putuih generasi. Anak ketek tu mangko bagaluik sumbayang kan nyo dek keteknyo tu. Sanang nyo mancaliak rami-rami itu tetap dalam puaso. Dek keteknyo nyo bagaluik, bia se lah, ndak baa se tu doh. Tapi kok ado nan gaek-gaek ko bagaluik sumbayang, ampunan kapala. Lah gaek bagaluik tu. Ya tu. Jadi, sayangi nan ketek tu sayang. Kalau kito usia dari surau musajik, akan putuih generasi yang akan manggantikan ibu bapak yang dalam surau. Ya tu. Baa supayo kito mananangkan ka nan mudo-mudo ko, Pak, masuak ka surau ko raso takah baliak ka dalam rumah raso. Tapi kini banyak ka baliak, Pak, nan mudo-mudo ko kok masuak ka dalam surau, camehnyo. Takuiknyo, mangaletehnyo. Karano indak tabiaso masuak surau. Indak tabiaso masuak, biaso masuak surau. Jadi, awak baliak ka surau ko, baa takah awak baliak ka rumah awak. Jadi, surau ko bukan untuk urang yang mulia sajo, bukan untuk urang yang suci sajo. Seluruh umat Nabi Muhammad yang siap memperbaiki dirinyo, ya, berhak dalam surau sagalo, berhak dalam musajik sagalo. Nah, yo toh. Lah lamak lalok itu nan batigo. Nabi di tangah, sadang dipaluak dek urang nan baduo. Tibo malaikat Jibril manyapuik Nabi baliak. Dicaliak Nabi sadang dipaluak, kecek Allah, dan surang alahnyo urang Makkah tahu. Kok dijagoan beko, kok jago urang baduo. Diegang Nabi dari bawah batanang-tanang, tah, dapek Nabi. Anih ibu bapak, tangan Hamzah di awang-awang jo lataknyo sampai subuah. Kaki Ja'far di awang-awang lataknyo sampai subuah masuak. Sahinggo dari situ, Nabi kito dibaok taruih ka Talago Zamzam. Di ma? Ka Talago Zamzam. Dipangan Nabi di Talago Zamzam ko, yaitu dibedah dada Nabi. Syariatnyo tunjuak malaikat Jibril, hakikatnyo kalimah la ilaha illallah. Dari siko, Pak, sampai satampuak bawah pusek. Bara tajam kalimah tu di bawah, Pak. Jo itu so mambadah. Sudah tu, bato dari siko nangko. Bato ndak langsuang dari ka ati. Karano Nabi maagiah palajaran, yang ka kito makan, yang ka kito konsumsi, yang masuak ka dalam korokoro, ka dalam diri awak, tolong difilter. Apo? Itu filter. Bisa dia nak masuak tu punyo awak atau indak, halal atau haram? Barang subhat atau indak? Kok indak, batungku, kok ditaruih juo tu payah bamakrifat ka Tuhan. Wah, koro-koro. Koro-koro wak ko kan ndak sagadang koro-koro kabau nah, dah nak. Kan ndak sagadang koro-koro jawi bana. Jawi gadang bana, koro-koro ni lah masuak mungkin rumpuik ciek sajo nyo. Kito manusia ko koro-koro wak ndak sagadang jawi tu. Nah, ado pintu jawi-jawi tu bisa masuak dah wak. Iyo ndak? Iyo ndak? Nan manih masuak, nan masam, nan paik, nan karek, nan lambak, nan padeh, bahkan jo aspal-aspal ge masuak. Jo basi-basi ge bisa masuak di manusia. Cuma kareke. Tu mangkonyo filter bana nan ka masuak tu, kato Nabi, sariang bana. Caliak halal atau haram. Kalau antaro halal jo haram, awak lah tahu sadoalahnyo, Mak. Lah jaleh di awak. Ado juo amak-amak di siko nan mambuek pangek ula. Randang mancik, gulai kapalo baruak. Batua ndak buek, kan awak lah tahu iko haram. Yang banyak awak kanai di sabab ibu bapak. Di ma? Contoh daun kunyik pado dasarnyo halal atau haram? Halal, tapi dek sabab bacilok, jadi haramnyo. Kadang pulang sumbayang di buluah lagi tu. Tidak mamak siko doh. Di Manado tu. Jadi haramnyo, baa supayo halal ko, tibo kajian kito di kajian fikih. Piak, mintak daun kunyik kau gak duo alai yo, Piak. Ha, duo alai tu kau mintak-mintak lah tu, ambiak lah, bara alai ambiak. Ambiak ampek alai. Berarti halal duo, haram duo. Haram duo. Nah, jaleh akadnyo tu, ndak mintak untuak ka gulai je. Jalehan akadnyo di situ. Hanyo jaleh pulang wak sumbayang jatuah durian urang ciek batinggaan baambiak. Tanyo lo, halal dulu. Piak, den dapek durian kau tadi Piak jatuah. Den bawa pulang yo. Dek ciek tu, ciek tu kau mintak-mintak lo tu, ciek. Ambiak ajo lah. Tu halal tu. Tapi caliak caro jaweknyo dulu, Piak. Dapek den durian kau tadi, aden bawa pulang durian kau ko, yo. Deh, iyo dapek di kau, yo. Aden dari pagi munyi ndak dapek-dapek. Babaonyo pulang tu. Tando ndak buliah ni. Ah, tolong caliak bana nan ka kito makan, ibu bapak. Katonyo ambo ka mamak jalai. Amak-amak pai ka pasa Lubuk Aluang. Diagiahnyo di ajo wak pitih sakali ka pakan 300 ribu. Lai cukuik? Ndak cukuik lah, Pak. Cukuik-cukuikan tibo-tibo tu, tu. 400 ribu. Kironyo padusi tu dah kena cukuik. Banyak, yo. Yo, sabananyo kok ditanyo bana, ndak ado ge cukuik. Yolah, contohnyo sajolah, 300, yo nah, bacukuik-cukuik bana mah. Ah, lah bacukuik-cukuik bana, tu bali pakan nasi sajo, yo tu, yo nah. Tingginyo contoh dia jua pitih 300 ka pakan. Kironyo ndak ado angin, ndak ado ujan. Diagiah bisuak ko sakali ka pakan sajuta. Aniang jenyeh tu batanyoan dari ma datangnyo tu. Aniang jenyeh. Tanyoan tu. Ah, batanyoan tu. Ajo dari ma Jo dapek pitih sabanyak ko Jo? Karajo Ajo mojek ka paraknyo manggiah lanjo sabanyak ko. Tolong Jo katon pitih ko dari ma tibonyo. Kalau dari yang haram, maliang jo ambiak salah surang. Ya tu, tolong Jo katoan. Aniang jo lah kau. Alhamdulillah, nomor nan ampiang ku tu lai. Oh, kalua nomor ampiang ku tu yo, Jo. Awak tadi malam mimpi lo mah, Jo. Baiyo-iyo laki bini masalah itu. Ma nabata minal haram fannaru aula biha. Apo-apo yang tumbuah dari yang haram, kato Nabi, narako nan layak untuak urang tu. Jadi, tolong caliak bana yang masuak. Yo tu. Tu mako dari siko sampai taruih ka bawah, ibu bapak. Taruih ka bawah, dibarasiahan ati Nabi. Khusyuk ati Nabi, ko indak. Nabi maagiah palajaran kapado kito. Kok kito memang ka bamakrifat kapado Allah, pengen sampai kapado Allah, barasiahan hati. Rajo di batang tubuah ko ati, Pak. Kok ati tu busuak, busuak sadolah. Kok ati tu buruak, buruak sadolah. Kok elok, elok. Cubolah ati awak buruak mancaliak urang tu. Elok bana karajo urang tu, buruak juo nampak dek. Karano ati awak buruak mamandang urang itu. Jadi, barasiahan ati, ibu bapak. Indak nak ka sampai bamakrifat kapado Allah. Di siko kito marasiahkan ati. Ya tu, kito bersihkan hati kito, kembalikan kapado diri kito. Kok kito maliek urang hino, kitolah yang paliang hino. Kito maliek urang buruak sipaiknyo, kitolah yang paliang buruak. Barasiahkan hati kito dengan itu, sehingga kito sibuk dengan introspeksi diri, mambarasiahkan hati kito. Kito tidak sibuk dengan doso urang lain, karena kito akan dipertanyakan dengan dosa kito sendiri. Barasiahan hati awak, ko iyo sampai kapado Allah. Allah. Nan sampik ati, nan iri, nan ibo, nan sakik, nan sanang, nan sadiah, nan dengki, nan busuak, nan kanai. Jadi tu, jago ati. Indak payah sampai kapado Allah. Dalam kitab Durratun Nasihin kan dikatokan, "Innallaha," sesungguhnya Allah tidak memandang rupamu, hartamu, amalmu, tapi yang Allah pandang hatimu. Landasan daripada amal itu adalah hati. Apa? Barasiahan ati, ya. Urang mambali TV, paruiknyo nan sakik. Urang mambali oto, giginyo nan sakik. Tetangga lah mambuek rumah baru, nan inyo pai ka rumah sakik. Ukua tensi pa dokter, diukua dek dokter tinggi tensi, ko mah batua capek nah. Itulah tetangga den antah dari ma lo pitih dapek dek nyo. Sagalo barang baru ado di rumahnyo, kini ka mandirian rumah lo. Antah dari ma lo dapek pitih dek nyo, karajonyo takah ko nyo. Yo tu, karano ati indak Yo tu, barasiahan ati awak. Itu yang diajarkan dek Nabi. Nah, lah barasiah ati Nabi, dibuangkan alaqatus sauda. Allah lah duduak di arasan kursi, di kapalo jantuang Muhammad badiri. Di pangka jantuang tu ado sabuku darah mati. Tampeknyo di serambi kiri. Di situ pulo setan badiri. Baparang jo Muhammad di tubuah tu. Babuang dek Nabi alaqatus sauda tu. Awak ko pengen sampai ka Tuhan, Pak, buang lo alaqatus sauda. Kalau tibo di awak, ampadu. Apo? Apo caro mambuangnyo lai? Bukan pai lo beko ka rumah sakik bisuak, yo nak? Pak Dokter, campakan ampadu yang di ado tu, Pak Dokter. Dicungkup payah kalau sampai ka Tuhan ko ado jo ampadu tu. Ya tu, dak baoperasi takah tu kalau tibo di awak doh. Kalau iyo ilang tu, Mak, jan sampai takah tu lai, bakapeh iduang Mak yo. Jadi, baa tu caronyo? Ado caronyo sacaro kaji. Iko tu jankan ilang ampadu tu, ratak saketek sajo. Kecek dokter, Mak, dapek wak panyakik kuniang. Kalau panyakik kuniang tu, baa? Mato kuniang. Kuku kuniang. Buang aia ketek kuniang. Buang aia gadang, itu nan kuniang. Nah, jadi, babuang baa caro itu? Jo kulimah la ilaha illallah. Mako dalam bazikir tu, Pak, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ado nan diiyoan, ado yang diindakan, ado yang ditasadiakan. Ah, tanyolah ka guru-guru. Dak ciek-ciek mamiliang-miliang se guru tu sudah. Ado yang diiyoan, ado yang diindakan. Ado yang ditasdikkan nan ka dibawo mati, nan ka diiyoan. Artinyo, yang diiyoan tu lah tahu dinyo diri nan sabana diri. Ah, apo paralu kito mangaji? Nah, sudah tu Bapak lah dibarasiahkan, lah barasiah ati Nabi ditanamkan ka dado Nabi. Banyak kila ulama siko, Islam, iman, tauhid, makrifat, Islam, iman, penyantun, penyayang, banyaklah. Ado ampek ditanamkan ka dado Nabi. Sahinggo barasiah ati Nabi. Lah barasiah ati Nabi. Ui. Alah barasiah ati Nabi. Alah barasiah ati Nabi. Lah barasiah ati awak. Sudahlah barasiah ati Nabi dek malaikat Jibril, baru dicari kendaraan Nabi lai. 27 darajat mi'rajnyo Nabi, naiak ka langik aras kurisi, datang parintah dari Ilahi, mambawa burak ka dunia ini. A kendaraan Nabi untuak Isra Mi'raj? Burak. Tabang malaikat Jibril ka sarugo. Tibo di sarugo nampak burak batabang-tabang. 40.000 burak kurang labiah dalam sarugo, Mak. Sudah maninggi nyo marandah, sudah mananggah nyo malayok. Basanang-sanang burak di situ. Ado sikua burak duduak di ujuang-ujuang, bamanuang-manuang surang diri. Badan kusuik, bulu kusuik kuruih. Tulang nampak babosek kalua. Aia mato balemak-lemak, aia iduang maileh-ileh. Dak salasai burak nan sikua ko lah. Inggo a kecek Jibril, "Oi, batua burak, sasanang ko di sarugo, batua kuruih ko kau ko." A kecek burak, "Oi Jibril, salamo ko tatulih Muhammad Rasulullah di kaniang ambo ko ha. Saluruah burak tatulih sadolah Muhammad Rasulullah di kaniang ko. Yang ambo lah bapikian sia Muhammad ko rindu bana ndak basobok jo inyo, Jibril. Batahun-tahun ambo ko manyimpan cinta ko, terpendam cinta ko, Jibril, nak barindu basobok jo Muhammad. Mangko kuruih ko ambo ko, Jibril, lah, dek cinta terpendam ko mah, Jibril." Jadi kok cinta terpendam tu mau lo manguruih, ya. Yolah, baru pucuak dicinto ulam tigo sumua digali. Iyo, engkau bana ka manjadi kendaraan Nabi untuak Isra Mi'raj. Manangah ka batamu jo kandak ati nan di ati tu. Tangguang sanang ati burak tu mah. Nyo kepaikan sayoknyo, nyo barasiahkan sayoknyo sadoalahnyo. Badannyo langsuang gadang, mukonyo langsuang barasiah. Bia Tungku, karano basobok nan di ati jo kandak ati. Kiro-kiro sanang ati burak? Karano basobok jo di ati nan kandak ati. Awak kok basobok nan di ati jo kandak ati, lai sanang lo ati awak? Samo takah burak. Yalah. Sudah tu ibu bapak dibaolah tabang. Dibaok tabang ka muko bumi, singkek kisah tibo di adapan Nabi. Dilacak burak dek Nabi, ai mah di siko. Burak adolah napasu, Nabi adolah keimanan. Hikmahnyo adolah iduik di muko bumi. Awak nan malacak burak tu. Artinyo awak yang malacak nafsu. Kok nafsu kito ka muko kan iduik, berarti lah awak nan dilacaknyo di burak tu mah. Ya tu, lah awak nan dilacaknyo tu, Bu. Mako ka muko kan keimanan kito hiduik di muko bumi. Nah, langsuang kito bajalan lai. Dari Makkah tadi, taruih bajalan tap, tap. Tibo di nagari namonyo Thayyibah. Dari Makkah ka Madinah, Thayyibah Munawwarah, Pak. Dari Makkah ka Madinah, bara lamonyo? Ado. Kalau jo oto, kiro-kiro 2 jam satangah lah. Dari Makkah ka Madinah. Dek burak capeknyo, Pak. Tak. Capeknyo dek buraknyo. Sudah turun Muhammad, kecek Jibril. Sudah sumbayang burak. Lah salasai sumbayang. Sudah tu batanyo Muhammad, "Ko di ma ko, Jibril?" "Iko namonyo Thayyibah, Muhammad. Madinatul Munawwarah, kampuang tanah nan baliak, di siko iko ka dikubur langsuang." Kecek malaikat Jibril. Ai, maknyo di siko ibu bapak itu tanah. Kana iduik ka mati, bara bana panjang umua. Kana iduik ka mati. Kullu nafsin zaikatul maut. Tiok-tiok yang badiri pasti mati. Bisa jadi amak mati dulu, ambo kudian. Atau ambo kudian, amak dulu. buah kalapo jatuah. Jan berharapan awak masih kuaik, baru mudo, baru alun paralu doh lai ka surau, ka surau. Jan berharapan. Karena iduik ka mati lah bara, kaji lah bara, amal ka tabuek di awak. Ya, tu ako tolong kana ibu bapak. Umua ko singkeknyo. Yo nak, umua ko singkek. Iyo singkek umua ko. Contohnyo, contohnyo. Wak etong kasa sajo. Etong kasanyo tamaik awak sikolah. Lah umua 25 awak. Tamaik SD, a kecek ka kawan nan kama awak manyambuang ka SMP. Tamaik SMP, sobok lo jo kawan kuliah, kama manyambuang kuliah. Lah sampai lo umua 25-an. 25-an, sobok jo kawan nan kek sikolah SD baliak. Lah lamo ndak sobok, a tanyo awak lai tu, Pak. Alah, karajo, yo nah. Sudah tu sampai umua 22, 27, 28, sobok awak jo kawan awak lai. A tanyo awak lai tu, Pak. Alah babini. Eh, mano? Lah babini, ha? Lah balaki, kan? Kawan nan kek SD jo sobok lai. Umua lah 27 jo. Capek rasonyo. Sampai umua 30, 40, sobok jo kawan awak kek sikolah, Pak, a tanyo awak lai tu. Lah pulang, nah. Nah, tanyo lai. Lah 40 umua. Sampai lo umua 60, sobok jo kawan nan kek samo sikolah tu lai, a tanyo awak tu. Lah bara cucu kau? Cucu batanyoan. Akek kawan samo sikolah jo basobok lah 60 saumua. Capek rasonyo dunia tu lah. Capek rasonyo. Sampai lah umua 70, sobok awak jo kawan awak tu kek sikolah, kawan kek sikolah. Sobok di awak di surau wirik pangajian di musajik. Sobok jo kawan tu, a kecek awak tu. Lai iduik jo kawan yo. Ha, cek kawan, iyolah, iduik jo dek, ha. Alah, lai takah ko sia inyo tu lah. Ko lah awak-awak jo nan tingga lai kan, ha, cek. Si Ano lah mati patang, si Marinah lah mati patang. Lah maetong kawan nan mati tu je. Sobok jo kawan akik sakolah tu lah 70 umua, capek rasonyo umua tu. Sampai lah umua 80, Allah agiah. Allah agiah umua 85, sobok jo kawan nak tu liek, a kecek awak lai tu. Sia namo kau raso. Tak tahu namo kawan ni dinyo tu lai, Pak. Oh, ndak ado doh lai doh ko. Ari patang matahari turun, awan ibarat merah sago, malam nan indak lamo lai. Kok tibo imbauan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkauan. Tabuah tigua tigo-tigo, badan baganjua baliak pulang. Suruik ka tanah nan sabingkah. Ndak buliah sakam nan bak padi, sakam balah ditumbuak luluah. Ndak buliah sakandak ati, kandak Allah nan balaku sungguah. Sudah dikapani, dimandikan, dibaok ka kubua. Tujuah langkah malin malangkah, tanyo tibo daripado malaikat. Marato mayik dalam kubua, caliak dalam Al-Quran surek Sajadah. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal sholihan inna muqinun. Ya Allah, lah ambo caliak urang kanai siso kubua, urang tapakiak kanai azab. Baliak ambo ka dunia, ambo ka baibadaik lai, bisa? Nah. Bisa. Jadi umua ko ndak tahu doh. 1 jam sudah ko, 2 jam sudah ko, ndak jaleh doh, Pak. Kironyo bisuak dapek jo kaba, contohnyo nah. Deh, amak nan manyanda tu lah mati. Contoh sajo yo, ko jan lo caliak kawan. Ko contoh yo. Kironyo bisuak siang, cek kawannyo, maningga sanyo. Deh, yo dak patuik tu doh, badannyo siek-siek jo mah, urangnyo rancak elok, budi pekertinyo. Yo tu, capek jo painyo, yo ndak patuik, yo ndak patuik. Di ma latak ndak patuik? Kini awak mangaji di siko, bisuak siang mati, patuik ndak? Di ma latak ndak patuik? Kini awak mangaji di siko, bisuak siang mati, patuik ndak? Patuik mati yo, Pak. Yang ndak patuik tu tadi siang nyo mati, kini ka surau lo. Itu iyo ndak patuik tu doh. Jadi, baa caro itu, kana iduik ka acok-acok mangucapkan astagfirullah. Nah, dari Thaibah Nabi malocek tap-tap, tibo di Madian. Sudah lah sumbayang duo rakaat, malocek tap-tap, tibo di Bukik Tursina. Kalau sudah lo sumbayang, pulang caliak, tap, tap, tibo di Baitul Lahmi. Maka itulah perjalanan-perjalanan Nabi. Tu bacapik sini tu. Sudah tu dari Baitul Lahmi, tap, tap, tibo di Masjidil. Dari Baitul Lahmi ka Masjidil Aqsa, Nabi dipacaliakkan 17 pamandangan. Duo nan elok, salabiahnyo buruak se nan nampak dek Nabi. A nan elok ko, ado nampak dek Nabi urang sadang manyabik padi. Sudah disabik, kiro tumbuah lek, langsuang lo babuah, manguniang baliak. A cek Nabi, Jibril, sia tu nan murah tu bana rasakinyo? A cek Jibril, takah tu lah gambaran umaik engkau. Seandainyo maso iduiknyo pamurah basadakah, mangaluarkan infaknyo di jalan Allah Subhanahu wa Taala, akan Allah datangkan rasakinyo dari hal-hal yang tidak terduga. Oh. A nampak ciek lai, ibu bapak, yang buruak, yang buruak nampak, nampak urang maampeh-ampeh kapalo. Sudah pacah rancak baliak diampeh lo liak, aduah sakik. Rancak lo liak, diampeh lo liak. Sia tu Jibril, takah tu bana maampeh kapalo. Itulah gambaran umaik engkau Muhammad. Di akhirat diazab bisuak, maampeh kapalonyo di akhirat bisuak. Maso iduiknyo ndak amuah kapalo ko sujuik ka Tuhan. Maampeh kapalo bisuak, cubolah sampai pacah tu sakik tu mah. Tu ndak picayo, cubo tuan agak saketek gini. Tu sakik tu. Jadi tu bayang banyak gambaran nampak dek Nabi tu, Bapak. Jadi tiok baranti, tiok sumbayang, tiok baranti, tiok sumbayang. Ako sumbayang dak boleh tingga. Yo, ko kadang pi maanta anak daro ka rumah marapulai. Sumbayang elok nan tingga. Yo, baliak ko, wak maanta anak daro tu sudah luang ko. Sangado lewat lah babadak-badak. Tu bujuak lo tu luntur badak awak deh ko. Nah, wak caro kuyuan lo ni ko badak maha baliak ko. Lah tingga sumbayang duhua awak. Sampai lo pulang beko lah asar. Tingga sumbayang awak ciek dek maanta anak daro. Anak daro tu kandak sumbayangnyo dek badak taba, badaknyo taba, yo tu tingga sumbayangnyo dek ndak baa na do. Baa tu ndak baa angko, dapek mapulai nan baru dek nyo. Awak sato lo tingga sumbayang awak lai, tabaok lo mapulai baru. Ha, iyolah malang awak tu. Ha, ako solat. Sudah tu lah tibo di Masjidil Aqsa. Tibo di Masjidil Aqsa, azan malaikat. Azan malaikat, tibo arwah-arwah urang yang tadulu tu sadolah. Nabi-nabi yang dulu tu tibo sadolah tu masjid. Pengen sumbayang tu Nabi. Bara kiro-kiro, Pak, rancaknyo suaro malaikat Jibril? Bara rancak suaro tu? Urang nan mati pai ka musajik ka surau sumbayang, awak lah azan, jankan urang mati. Urang iduik nan gaduah ka surau tu. Jibril, tibo urang lah mati. Bara rancak suaro, rancak suaro. Yo, azan dak tibo doh urang mati, urang iduik je nan dak je tibo. Lah pakai doa lo azan tu. Oi anak rajo pitunang, pitunang, pitunjuak batu, lagi ombak, lagi tanang, manangah hulu suaro aku. Suaro aku, suaro Nabi Daud. Aia lian tanti-anti, buruang tabang tatagun-tagun, ombak lalu tasumbek mati. Manangah hulu suaro aku. Suaro aku, suaro Nabi Daud. Doik Allah, doik Muhammad, doik baginda Rasulullah. Barakai kulimah. Salai. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Indak jo tibo. Yo bahayo di zaman ni nah. Lah salasai sumbayang sadoalahnyo, lah manjadi imam lah tantu. Pas Nabi kalua, dihidangi dek bidadari Nabi ko tigo aia minum. Contohnyo, ciek aia susu, ciek aia tuak, ciek aia tawar. Tigo aia minum ko dihidangkan ka Nabi. A cek Jibril, "Minum, wahai Muhammad," kato Jibril. Katiko tu dipiliah dek Nabi diminum, diminum dek Nabi aia susu. Ko contoh je kaya. Contoh je nah. Minum aia susu dek Nabi, A kecek Jibril, "Sadaqta ya Muhammad, batua engkau Muhammad, aia susu engkau piliah, berarti lah Islam nan engkau ambiak tu mah. Sayang Muhammad, dak sadolah nan engkau minum tu Muhammad." "Batua Jibril, yang sado nan engkau tabuak tu lah umaik engkau nan ka dulu masuak sarugo. Salabiahnyo ado umaik engkau ko nan disapuah dek Allah dulu dalam narako." Untuang-untuang awak nan diminum dek Muhammad, cendak, amin. Amin ya Allah. Amin. Sudah itu, ibu bapak, kok aia putiah ko ambo minum tadi, baa Jibril? Eh, kok aia putiah ko minum, Muhammad, amba juo agamo ko di umaik. Kok sumbayang, sumbayanglah, kok mauluik, mauluiklah, kok sumbayang bapuluah, bapuluahlah, kok puaso, kok mangaji, aduh, amba juo agamo ko di. Nah, inyo dak sato-sato aja gitu. Kok tuak ko ambo minum, baa Muhammad? Kok tuak diminum, Muhammad, mabuak umaik ko sadolah. Indak nak diminum lai mabuak tu karajonyo. Ko baa lah turun, tagak Nabi di ateh batu. Bo duo ameh di sarugo, ciek duo janjang di sarugo, ciek ameh, ciek perak. Basipijak Nabi di perak, basigayuik di ameh, tabang mambubuang ka udaro. Baru Nabi mi'raj di situ. Sobok jo nabi-nabi di langik-langik partamo sampai langik katujuah. Langik nan tujuah inyo lalui, banyak batamu jo nabi-nabi. Sidratil Muntaha tampek baranti, bakato Jibril kapado Nabi, "Ambo mairiangkan sainggo iko, engkau ka ateh saorang sajo, andak tamui Tuhan yang kayo, apo parintah tarimo sajo." Sudah ditarimo parintah sumbayang, Nabi Muhammad sagiro pulang. Tibo di Makkah, lah parak siang, nagari Makkah tarang manarang. Dengan tibonyo Nabi di nagari Makkah baliak, salasai Isra Mi'raj. Ah, salasai. Jadi, untuang-untuang dengan kisah carito yang pendek tadi, kito pacapek. Untuang-untuang hikmah-hikmah yang saketek tadi bisa ibu bapak maambilnyo. Ya toh, antaro istri ka suaminyo, antaro anak kapado urang tuonyo, dan dimakan caliak yang dimakan, dan solat yang ka kito paliharo. Itu banyak hikmah di dalamnyo. Jadi, untuang-untuang yang basampaikan tadi bisa bermanfaat. Mungkin itu yang dapat basampaikan. Talintuang ka naiak, tasingguang ka turun, lidah dia indak batulang. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah. Kalau gawa mintak ditimbang, kalau doso ampun nan labiah. Bukan tamilang mangulampai, tamilang pangali pakuburan. Bukan mamilang tando dek pandai, mamilang untuak diamalkan. Tolong amalkan kaji yang kito dapek. Jan sampai ibu bapak, anak urang dari Sintoga rami di anak Simpang Tigo. Mandanga kaji pantang tingga, tapi nan sipaik takah itu juo. Yo toh, tolong kito amalkan, ambiak hikmahnyo. Dari ambo banyak maaf ibu bapak, lai bamaafkan ambo. Alhamdulillah, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih kita ucapkan kepada Tuan Guru yang telah menyampaikan kisah Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dapat kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Selanjutnya, Duduk bersama. Mari kita dengarkan bersama hiburan seorang bilang dari Tuan Guru.